Unnummi aallakaatitassiami qaaqqusimasagut studiameeqatigut tikilluaqqussavakka siullermik Aqqaluk Petersen aamma Kaali Christoffersen eqqumiitsuliortut. Siullermilli takulaassavarput ullumi assilisagut Nuup Kommuniata sannaviani. Sannavik Naalakkap qaqqaaniippoq. Nuup Kommuniata suliffissaqartitsiniarnerata allaffeqarfiata eqqaani. Tassa suliffissaqarnermut tunngatillugu aamma sannaviuvoq. Kikkulluunniit soqutiginnittut qiperuinissaminnut orniffigisinnaasaat. Ulloq taanna inoqaaluppoq kisianni amerlanngillat. Takusinnaavagut sulerinersut. Ini angigisassaanngilaq. Silaannarissarfeqanngimmallu igalaat aamma ammatinneqartarput. Tassa raatiumi tusarnaarujoorlutik ilaannikkullu imminut sammiutigalutik pisarput. Assut iserlugu tikilluarnartutut misiginarpoq. Aana Kaali Christoffersen takusinnaavarput qiperuisoq. Sulianilu ullumi naammassisussaasimagamiuk ulapippasipput assut. Kaali Christoffersenip qatanngutaa Qitsuura Sukuvaara. Qatanngutimisoq aamma qiperuinermut piginnaassuseqarpoq. Tassa imaanngilaq Christoffersenip kisimik tappikaniittartut kisianni tassa kikkulluunniit ornittarsinnaavaat sannavik. Takusinnaavarsi qanoq periarfissaqarnersut kisianni tassa inuit kikkulluunniit sannavimmukartartut arlaatigut suliffitsik iluarsineqarnissaat sulissutigisaraluarpaat kisiannilu aamma unittooqqallutik. Aajuna takusinnaavarput ukkusissamik assilialiassamini saliisoq. Inuit ulapinnermik akornusernissaanulluunniit inniminangajattarpoq. Aajuna qilaammik ikkussivigaa sanaani. Tassa ilaatigut suliaat innimiinniinneqartarput pisiniarfinninngaanniit, kisianni ilaatigut aamma Namminneq sanasarput tuniniagassaminnik. Qillererpalaaq. Ulapinnerujussuaq. Tassa ullut suuneri naapertorlugit inuit assigiinngittarput, ilaanni ikittarput, ilaannilu amerlanerusarlutik. Aajuna takusinnaavarput Tom Sukuvaara, Qitsuura Sukuvaara ernera. Tassa Qitsuura Kaali Christoffersen qatanngutigaa taavalu aamma Simon Christofferseniugaluup qatanngutigalugu Qitsuura. Tamarmik qipperuinermut piginnaaneqarput. Alutornarluinnarpullu ilaqutariit arlallit isigalugit suliaqartut. Tom Sukuvaara qullermik sanasoq aana takusinnaavarput. Tassa inuit iserlutillu anisarput. Assigiinngitsorujussuuvoq amerlanerit oqareernittut. Ilai ulapittupilu. Aajuna ilungersortorujussuaq. Pilattaasoq ukusissamik. Ullumi inoqarpallaanngimmat igalaat matoqqatippaat. Inoqarluaraangat pujoralattartorujussuunerarpaat. Aajuna saamik. Eqqumiitsuliortunnguit amerlanerit saamiusartut tusaamanarpoq. Kisianni soorlu ilungersornalaassasoq saamiulluni. Aqqalu Petersen, qangali una suliat suliarilerpiuk, aallartippiuk? Tassaana aallartippoq. Tassaana suliaqarama aamma. Ulapputinnginnatta tassaana suliareerpoq. Qaqugu inissamaarpiuk? Unnugu ilimaanarpoq. Suliarinnarpoq unnugu naammassinnaasoq. Inniminniga? Naa. Kisianni niuertarfinni. Tusarpara peqatigiiffiliorsimagaluartusi maani, kisiannili ingerlanngitsoq. Qanga taamaaliorassi? Siorna maajimi aallartikkatsigu. Immaqa qaammatit arlallit ingerlagaluarput. Kisianni suleqatiginninniarneq peqappallaaqimmat unitsinneqarpoq. Sunamita pissutaappat? Tassa siulersuisut ataatsimik iaraangat ilaannaat takkuttaarput. Suliniutigullu iluamik tassami. Suliniutigut pilersitagut arlaqaraluarput kisianni isumasioqatigiittarnitsigut assigiinngippallaarneq imaattortaratta. Isummertarassi. Peqatigiiffiup suna siunertarerpiarpaa? Tassa peqatigiiffiup siunertarivaa taamatut suliaqarnerup oqinnerusumik atuaqalernissarput anguniaraluarparput. Soorlu sannavitsigut, atukkatigut. Taava sanaassaqarniarneq nammitsinnut ingerlanniarlugu. Soorlu ikkussaq nammitsinnut pisiareqqaarlugit, namminerlu tuniniaqqittarlugu sanaarlugu. Taamatut ingerlagaluarpoq. Kommunip manna sannavi ingerlappaa kisianni atortussat nammineq pisiarisarpisigit? Aap. Nammitsinnut tamaasa imaattoq pisiariartortarpagut kisianni aamma ataatsimoorluta soorlu upissaatit tamakku ataatsimoorluta pigisarpagut soorlu arlaat taamaattoqarpat arlaat pilattuutit agiutit assigiinngitsukkuutaarluta tamakku immikkut tamatta peqartarpagut. Tassa imaappoq imatorsuaq ajornartorsiuteqanngilasi tamakku tungaanut. Tassa sakkussaqarniarneq nammitsinnut isumagaarput, kisianni sannavi manna mikinermi aamma inuppassuanngortaratta tattoqisaattarlulu. Ilanngutassiami peqatigiiffik Aqqaluk Petersen eqqaavat maannakkut uninngasoq. Qanoq ingerlanniarpisi siunissami? Tassa peqatigiiffik pilersinneqarnikuusoq unittooqqasut maannakkut oqaatigineqarsinnaavoq kisianni siunertaraat taanna peqatigiiffik pilerseqqinneqassasoq. Taava aaqqissuullugaanerusumik suleqatigiinnissaq anguniassallugu. Sunaana aporfiusimasoq taamatut uninnganissinnut? Tassa immaqa pissutaaneruvoq siulersuisut imminut naapinniartarnera aporfeqartarami. Tassami ilaatigut ilai takkutinngitsut ilai allamik piffissaaruttut. Soorlu isumassinni naapeqatigiissinnaannginnassi? Siunniussuugut tamaasa allattornikuugagut. Aamma sorliit siulliullugit suliarinissallugit taanna aporfiulaartarpoq. Kisianni soorunami tamatta isumaqatiginikuuvugut suliniutigissallugit siullermik. Kaali Christoffersen, ilanngutami takuarput qatanngutit Qitsuura Sukuvaara taavalu aamma ernera. Tassa imaappoq Christoffersenikkut ilaqutariit qangali 50-ikkunnili pingaartumik Simon Christofferseniugaluaq qatanngutit saqqumilaartorujussuuvoq. Taamatut Siimuup suliaani illit ingerlatitseqqittutut imminut isigivit? Suu, taamatut oqaatigineqarsinnaavoq. Taava imaattoq namminerpiarmiuna aamma taassumaagaluup angajulleq. Taamatut eqqarsaateqarunarluni aallarteqqugaminga imaattoq. Taamanikkut umiartortuugaluarpunga 60-ikkut naajartornerani imaattoq. Saniatigut aallutarisarlugit tamakku ukkusissat ima ukkusissanik Frederiksikkut imaluunniit nunamiillatsiarnini sanasarlugit tamakku pitsanngortikkiartuarsimavaat taamanili maannakkumut. Qatanngutigiit angajoqqaatsinninngaanniit taakku kingornussaraagut. Angajoqqaagut siulliullutik tamakku meerikasiusugut uagut aallartinnikuupput, soorlu tupilliugusarlutik tamakku oqulliit. Assigiinngitsunik taakku sanasarput. Uagut aatsaat 60-ikkut naalernerani taamatut aallartittugut. Taamatut angajoqqaarpit inuussutissarsiarivaa taamanikkut imaluunniit tassami inuussutigaat taamatut eqqumiitsuliortarnertik? Inuussutiginiarneraannalu saniatigut una immaqa ukiuunerusukkut imaattoq. Aliikkutaralugu sanaluttarput imaattoq. Ataatagigaluara nammineq aalisartuuvoq umiaararsortuulluni. Anaanagigaluara amernimersortarluni tassa ukkusissanik sanaluttartut eqqaamavara. Maannakkut peqatigiiffik taanna uterfigeqqilaariartigu. Uani ilanngutami takuarput soorlu ini angivallaanngitsoq taavalu peqatigiiffiliornersi taanna uninngalluni. Aqqalu Petersen, sukataalaarnerusinnaanngilasi? Tassa, tassa oqarnittut peqatigiiffiup taassuma unittoqanera taanna maannakkut aporfiorput. Kisianni siunniussuup taakku unitsinngilarput siunissami aamma tassa anguniakkagut taakku sorsuutigineqarnissaat tassa isumaqatigiissutiginikuuarput aamma periarfissaqalerutta peqatigiiffik aallarteqqinnissaa naatsorsuutigaarput. Kaali, uterfigeqqilaassavara Christoffersenikkormiuunerit. Qatanngutigiit sisamaavusi tamassilu piginnaaneqarlusi eqqumiitsuliornermut. Tamassi Siimuup eqqarsaatigissanngikkaanik inuussutissarsiutigaasiuk eqqumiitsuliorneq? Aap, maannakkut taamatut ingerlavugut imaattoq soorlu ernera maannakkut aammalu Jongorataa Qitsuula ernera. Tamakkua aamma ingerlatseqqipput uagut imaattoq sanasarnitsinni tassalu pitsanngortikkiartuinnarpaat neriuutigalugulu taamaassasut suli aamma allanik jongoqarpugut nivissat arlariit marluk aamma tassa sanasarput mikisuarannguaninngaanniit. Suli taamatut ingerlaniarnissaat neriuutiginaqaaq aamma unitsinnarusunnannginnami ilaqutariitta soorlu tusaamaneqaaterput taanna ukkusissanik qitoruisarneq. Ingerlatiinnaqqunaraluaqaaq taakkununnga inuusuttatsinnik. Aqqaluk, tunisisarpusi niuertarfinnut suliassinnik. Kisianni ilaannikkut aamma toqqaannartumik takornarianut tunisisarpisi. Tunisiffigisartakkasi oqaloqatigisarpisigit? Tassa nassuiartorpagut suliarinerlugit aamma soorlu oqaluttuatoqqanik tungujooqarsimappat nassuiaallugit. Assigiinngitsunik apersuineri soorunami oqaluttuuttarpagut apersuutigisaannik aamma soorlu sanaagut qanoq sumullu tunisarnerigut qanorlu akilersittarnerigut tamaasa. Aamma suminngaanniit ukkusissaq pissarsiarisarnerigut paasiniartorpaat. Kaali, arlaatigut eqqumiitsuliortunut siunnersortimik oqaloqateqartarpisi arlaatigut? Taamaappallaanngilaq aamma, siunatigummi immaqa takkutoqartaraluarpoq, ukiut arlallit issuit matuma 85-ikkut Qeqqata missaani peqatigiiffik aallartinnikuugaluarpoq imaattoq Ukkatami taagutilik tamaani Nuummi tamaat sanajuttartut peqatigiiffiat. Taanna aamma unittoornikuugami qangarsuarli. Imaattoq katersoruminaaginnartannguatsiaratta tamatta imaattoq ilaasortaaniartut taamaattumik aggertukittarnersuaq immaqa tamanna pissutigalugu ingerlanerliortarami peqatigiiffiuniaraluarpoq. Imaattoq, siunnersortimmi imaattoq peqatigiiffik aallartikkatsigu siunnersorteqarpugut taamatut ingerlataqarnikuusumik. Peqatigiiffiup qanoq sulereertarnissatsinnut siunnersortittarpugut. Aamma nukungunianni, summa ataaniittoq. Kulturforvaltning immaqa. Aa. Kultureqarnermut. Aa, taanna aamma siunnersorteq, konsulenti. Qanimut suleqatigisarnikuuvarput. Aa. Ila. Maannakkummi? Maannakkut suli oqaloqateqqinnikuunngilarput unittooratta kisianni sutigut tamatigut, ikiorniartarpaatigut peqatigiiffiup suleriarnissaanut tunngasunik aningaasatigut qanoq ingerlatsinissaq tamakku. Kaali, ulluinnakkut qassit eqqumiitsuliortut imaluunniit sanaluttartut takkuttarpat? Assigiinngitaqaat ilaanni, amerlasoorpassuanngortarpugut qulisinnarlugilluunniit tassani illuaqqami. Issiavissaaruttarput ilai imaattoq. Ilaannikkullu ingammik sapaatip akunnera immaqa naanerata missaani kiserliornertaqaaq imaattoq. Aggertukittarnermik taava ulluinnartigut inoqartuartarpoq amerlasoorsuaq assigiinngitsunik ajorput. Aamma siusinnerusukkut oqaluukkatta oqaluttuarputit ilaa imaanngilaq piginnaanillu kisimik takkuttartut. Kisianni ilai aamma ilinniartittarpasi isumassaanik tuniorarlugit. Aap, taamaappoq imaattoq soorlu assersuutigiinnarlugu soorlu suliffissaarusimaartut tamakkua suliffissaqanngitsut. Imaattoq misiligaasarput sunik ima arlaannik sapinngisannguaminnik ukkusissamik sananiartarput. Taamaalillutik ilaanni aallartilluavittarput imaattoq nioqqutissiorlutik. Imaattoq, imatut ilinniartinngikkaluarlugit imaattoq siunnersuinnartarlugit imaattoq. Soorlu ukkutissaq qanoq ilillugu suliaassanerata. Iluaqutigisarpaat ilaasa assut. Aqqalu, ullormut akunnerpassuit sanavimmiittarpusi. Suna eqqartortarpisigit? Suliagut aamma, ulluinnarni misigisimasagut qujanartukujuppassuillu. Qujanartorpassuanngortarpoq ullormut ilaanni. Immitsinnut taamatut sammereertoq. Tissinartoqartaqaaq ilaanni. Amerlanerpaajugaangassi qassiusarpisi taakani ininnguami? Qulit sinneqartarput, issiavissaaruttarpugut ilaanni. Taamaasigami aamma pujoralassuaq ingisaavittarput amerlallutik sullisileraangatta. Tassa tamakku peqatigiiffissi ingerlaqqileruni immaqa suliniutissaasa ilaat. Aap. Tassa tamakku sulliviup annerusoq aamma pujoralunik illersuutaasinnaasumik peqalernissaq tamakku anguniakkatsinnik ilaapput. Kisianni soorlu qangali taanna anguniarissi ilaa. Imatullu kinguneqassanani sooruna? Qinnuteqaat assigiinngitsut suliarinikuugaluarpugut tapiiffeeqqulluta pujoralunik illersuutaasinnaasumik pisarniarnitsinni aamma soorlu qanormaa. Pujoralunik illersuutaasinnaasut Soorlu asattortarfiit pujoralinnannginnerusumik peqarnissaq tamakku assigiinngitsut eqqartortarpagut. Tassami. Suliniutigigaluarput. Kaali, ilaanni ullormut 10 sinnerlugit sanavimmiittarpusi. Taavalu aamma soorunami isertitaqartarlusi aningaasanik. Taamatut aningaasatigut nammineq, iliuuseqarneq, taanna eqqartortarpisiuk? Ja, ilaannikkut taama eqqartorneqartarpoq soorlu pisisartut, soorlu tunisivisartakkatsinnut soorlu pisimasut tamakku eqqartortarpagut soorlu ilai akilunniarfigisaarallartarnertik nuannarinagu eqqartortarpaat taama imaat ilaanni taamaattoqartarami akiluffigisaasorujussuusarami taamattaarlu, soorlu pisiniarfinni tunisarisartakkagut tamakkua. Ingasaasippajaarlugit akitsuuserneqartarunaramik uagut sianiinngisatsinni taanna imaat assut uagutsinnullu imaat tussanaat tuttoqassanik tamakkuninnga soorlu tapisiassannguanilluunniit pisiniarfiup nammineq iluanaarutigisarpaat. Uagut immaqalanngua akilersillugit tunigaangatsigit taamannani akilerlugit tuneqqittaramik. Taava iluanaarutigisarsimassaqaat tamakkua. Aqqaluk, immaqami pissutsit iluarsippat taakani imaluunniit pitsanngorsaavigineqarpata taava isertissinnaasasi immaqa aamma amerlissagaluarpoq taava akissaqalerlusi arlaatigut iluarsiinissassinnut. Tassa anguniakkat ilagivaat qamutsiliortut ukiumut tunisarisimasaat aalajangersimasumik soorlu nakkaatitsisarnissaq taava ukiumut ajunngitsorsiassat qamutsiliortut nammineq ukiumut akissarsiarisimasumik ilaanni pisalernissaq tamakku skattimut siunnersortittarneq aningaasatigut ingerlatsineq tamakku siunnersuisarnissaq tamakku anguniakkatsinni ilaapput aamma. Sulilluarisi. Oi. Qutsavigaakka pulaartigut Aqqaluk Petersen aamma Kaali Christoffersen.